Amazing Truth Sabbath School Ministry panel discussion ina che jing u chu tun jong aban ihung lhung thei tauvin. Tuni hi lesson 10na ihung lhung thei kit tauvin. Online a hin ve jouse nabonchauvin, chuteng tale chua kaloi teni, panel discussion a hung tou teni, nabonchauvin kalemna Jesu Christa minin salam kahin peuve. Amen. Ana pan pei jing hitin, tuni hi isim diu hi simmun 10na, November tarik 30 a patna December tarik 6 chan hi ihin simmun diu chu ahin. Isimmun diuva thupi chu Pathen houna ti hi ihin sim diu hintin. Memory text, Bible chang ahung kipen, hiche Bible chang hi amasapen in ana sim u hitin, aban ban ana che u hite. Hiche Bible chang hi Ezra bung 3 chang 11na hi golpa Suneo in simdoh na phante. Ole, hin sim inge le. Ezra bung 3 chang 11na. Amaho hi akilang lhah uvin, Pakai a vahchoina le thangvahna abol uve. Pakai chu anunnem in, alungset long louvin tonsot geijin Israel in athoh jouve, atiuve. Chua hin, Pathen houna chungchang hi ihin sim diu ahi toh kilhonin, Pathen houna hi ipi ipi poimo a, chuteng tale itobang a hou ding ham ti hi akimo bol ahipoi, Bible a kona ana umsa chu tunia kimang ahi jeh in, hiche hi seilouva poimo tah ahi jeh chun, angai hon jousen jong hoitah a thil khat beh hetdoh theina dinga ina ngai diuvin tipna kahin nei nom in. Isei ma bang chun Hebrew te ho hin masang laiya Pathen ana hou dan u hi ivet a hile, Pathen thangvahna le Pathen vahchoina hin ana lo dimin, ti imu thei uvin, adeh in iga vet a hile, BC 515 kum a hin, amaho hin houin thah kisadoh chu lhandohna le hichu lopna ana nei uvin. Ale hiche jou kum 60 vel jou chun Jerusalem akisah chai hin akulbang ho hi, akulbang hi lopna kin ahin nei kit uvin. Ale hiche tobang ho alopnau toh kilhona chu Pathen hi itobang a ana hou uvem ti ho hi thil tamtah aumin amaho hin. Nehemiah bung 11, bung 12 hi iga vet a hile hichea hin, houin alhandoh dan ho thil tamtah mu thei in aumin. Hichea hin Pathen houin ho alhandoh jiuvin, chuteng tale kulbang ho alhandoh jiuvin, building ho alhandoh jiuvin, thil khat infrastructure phem khat aum teng ahile, Pathen henga hin lhandohna le thangvahna ana nei jiuvin. Ipi jeh a chu hi abol ngai u ham iti ahile, a building ho, ajeh le bang ho, a temple ho chu akisonpi u ahipoi, amaho kichoiatna abol ahipouvin, ijakai chu Pathen tilouvin imacha adat aumpoi, Pathen tilouvin bitna imacha aumpoi ti hi, amahon ageldoh theina dia chu Pathen thangvahna le choiatna joh chu apeh jiu ahi ti mudoh thei uvin na. Ale, gavet kit dingin, amahon hiche ho jouse ahin bolna chung uva hin kipa thanop le, chuteng tale an neh akhom, kilheina gantha hihen lang, kisuhthengna hihen lang, hijongle, lasa hihen lang, music, tumging ngei ho hijongle, chu jouse athoh soh kei uvin. Ale eihon jong hiche Hebrew masang laiya Israel te hon Pathen ana hou dan u toh hin, tukhanga eihon Pathen ihou dan hi itobanga lahdoh thei inei uva, chuteng tale itobanga eihon mabana Pathen ihouna uva chindoh thei ipi inei uva, ipi jildoh ding ham ti chu ihin vet diu ahi. Tuhin Sunday ni lesson na lut peipei u hitin, December tarik 1, hichu Pakai vahchoina lasahna ti hi ina vet diu hintin, Old Testament khanga hin iga vet a hile, Nehemiah bung 12, chang 27 apat 29 na hi ivet a hile, hichu va hin thil tamtah hi Pathen vahchoi la ahin sah dan ho hi imudoh thei uvin. Ihet ma banga chun, Pathen vahchoi lasah hi apoi apoimo ahin Pathen houna ahin na. Hijeh a chu hiche Pathen vahchoi la lasah hin itobanga mihem toh Pathen kikah a kiguijopna asem ham ti jong hi, chule kona ina jildoh diu kadei in, chuteng tale ichan geiya poimo ham ti jong ihin vetdoh diu hintin. Israel te chun, hitobanga chu Pathen hin vahchoi lasa ding ho, ahilouleh Pathen houna hin, mi poupou na koi poi, Pathen in lhantomna nei amaho chu koi ham tile Levite ho na. Hichu thempu chi ho chu Pathen in lasa ding le hiche tum ging ho tum ding chun houin sunga chun aman ana koi in, Pathen hin hiche hi hou ding dan hi direction ana pe masat ahi. Chuteng tah direction ti chu, ana lamhil masat, ijui diuva, ajui diuva ana lamhil masat chu, tunia jong hi, eihon jong professional tah a, ahilouleh them tah a ibol thei diu chu itobanga practice ibol ding ham ti chu, hichea kon hi ana veu hite themkhat. Hitobanga bol theina ding chun Leng David hin, ama hin organize tah in, ahilouleh kitup tah in hitobang bol theina ding hin aman bul ahin phut in. Hichea chu ivet na hile, ama hin masanga ana kibol jing sah ho sang chu system hoicheh in, hiche Pathen hou ding dan pa hi ahin thah podoh in. Hiche pa chu, hiche system pa chu Pathen hetsahna dungjuiyin, jui thei dingin na, hoitah in ahin semdoh in. Iga vet na hile ama thilbol dan hi, Asaph kiti pa chilhah ho chu, ama hin David hin appoint abol in. Amaho chu houin sunga lasa ding le, houin sunga, hitobanga chu, Pathen vahchoi lasa ding, musician dinga hi, ama hin kitup chan a lhendoh ahi. Mi popo amo koi koi lou ahi na. Hitobanga chu, Pathen houna chu achelhah jing theina dinga chu, Pathen houin sunga chu lasa ding mong mong hi Asaph chilhah te ho chu ana nganse ahi ti lang chu imudoh thei uvin. Ale, First Chronicle na hi ana sim u hiten na. Lungset tah in loipa Sunneo in phet na First Chronicle bung 25, chang 6 apat chang 8 chan hi lungset tah in simdoh thei ding ham? Ale, ana sim ite ve na. Thusimbu bung 25 chang 6 apat chang 8 chan hin sim inge. Amaho hi abonchauva apao lamkaina a Pakai houin sunga chu tumging theitum le khutbeh benga pang uva, selangdah le semjang asei jiuva, Pathen houin a kin bol lhacha pang ji ahiuve. Asaph le Jeduthun toh, chule Heman chu lengpa chutoh kikhut jop ahiuvin, lengpa thua chon ahiuve. Pakai vahchoina lasa dinga kithem chuh mong mong mi chu amaho ahiuvin. Asopiteu hin abon bonin mihem la them chengse 288 alhing uve. La them 288 alhing uve, ati hin na. Hichu vai va na hile, David thilbol hin, David hin, tua hi organize ta academy ti tau ta na. School khat, music school khat hi ahon ahi tai, hichu la hi. Organize ta ahin bol ahi. Hichu va chun mi tamtah ahung um uvin, amaho chun ipi jeh a abol dem tile, houin sunga chu them tah le, chuteng tah le, mihem ho hin, hichea kona chu talent akihol doh uva, abol thei nau, ana kihol doh uva, chuteng tah le hichu chu develop abol theina diu le, Pathen a dinga amanchah theina diuva chu thil poimo tah, khatna ahung umdoh jeh a chu lasah dan hihen lang, tumging sei dan hi jong ama hin class ahin la ji ahi na. Mihil jong, mihil jong akoi e. Tabang a chu, mihil jong ama kila mihil jong ahin koi a. Hichu academy mong mong khat ana, full fledged academy ti taute. Hichu chu, alhingsetna, institution khat ahung potdoh ahi. Chuteng tah le hiche hin, iga vet na hile. Amaho chun kitup cha hitabang a chu a talent u chu, Pathen a dinga ahin manchah uva, music them tah le, la ngei tah ahin sahdoh thei teng uva ahile, hou Pathen houna jong chu kitup cha a chelha thei. Na, nop a nom thei ahi. Hiche dinga chu Pathen jong mi hin alungthim a hi Pathen akimudoh thei ahi. Ahile tunin kidohna khat kanei nom e. Tunin jong eiho hin music hi khohsah mama jing uvin na. Houin sunga lasahna ho hi gel poimo mama jing uvin. Ahile houin sunga, music kitupna le, music kitup cha aginna le, la kisahna hi Pathen hou itobang a nom chom ham nangin experience tobang nanei nam? Hinge na. Tumging kiti hin, laiya Sabbath School lesson a sei bang hin, lungthim sunga patna, lhagao khandohsahna thei dingin, ahoi pen a betdohna thei eipe uve, ati na. Amen. Hia chu tumging kiti hin, apolam meimei a mihem lungthim hi asuhthou jong chu aphachom ahipoi. Ahinla tumging le vahchoi la hung kitho kiti hin, Pathen hi lhagao a ahina ding bang tah, ihouna pau hi, eimusah theina pau hi, ahi ding bang tah tunia hi, tumging umdan eisei, eihil nom ahi na. Aloupi na. Ahile, chuva hin, la jong hi message ahin, thu ahi na. Hia chu, la a kona hi mi tamtah lungthim hi, Sermon sanga la joh hi mi tamtah ahoi um ahin na. Hiche chu hiche la hi music toh hoitah, tumging toh hoitah hung kitho ding ahile, Pathen Lhagao Theng houpina hi kichang thei ahin na. Hijeh chun lasa ding ho jong hi kitup tah a hung kigot uva, akisuhtheng uva, Pathen a hung kilhan theng uva na. Chuteng tah amaho chun la hoitah phatah a hin lamkai diu hi Pathen houna apoimo tah khat ahi tin jong iseidoh nom uvin tunin na. Hichan chu keima phat hen lang aban Brother Sudeo Monday ni lesson hin la kit le chun phante. Kipa um lheh jingin Sunday ni le introduction Evangelist Jangboi a konin ngainom tah in ingailha uvin, tumging chungchanga Pathen hou ding dan ho ini hechen tauvin na. Pathen houna kiti a hi kisuhthengna, purification kiti angaikhoh dan hi chomcha gasei nom ahi na. Nehemiah bung 12 chang 30 na isim teng ahile ipi asei em? Kulbang ho alhandoh jou jou uva, Ezra phat lai le Nehemiah phat lai a kulbang le houin ho alhandoh jou jou lai u chun, thempu ho le Levite chu achamcham uvin amaho le amaho kisutheng uve ati na. Hilai a kisutheng e ati pen hi Hebrew pao a hi thar ati, THR na. A pronunciation in kathem poi. THR chu eijing thar tina kisei. Hichu English pao a hi to be clean, ahilouleh to be pure tina akile na. Eipao a chu kisuhthengna ti ding ahi jing. Hichu ahi jing. Hia chu hiche kisuhthengna kiti pen, Levite ho kisuhthengna tia chulai muna paochang kimang pen hi Bible context jouse ivet teng mun tamtah a kisei in. Hiche kisuhthengna pen hi a context ikivet teng ahile hin, chonphatna lama kisuhthengna le Pathen maiya theng ho seina ana kiham ahi ati. Chonphatna le Pathen maiya theng ati na. Hiche hi kisuhthengna umlou dan pen chu ahi. Hichu kisuhthengna aumlou na pen chu ahi ti chu imu cheh tauva ahile, tuni eiho context in, i Christian hinkho a hin, phatecha Pathen ihouna uva hin kihetchen hite. Tuni a hi chonphatna neilou pumpum le Pathen maiya buh hen pumpum a hi Pathen houin hi kha thei na. Hiche question lentah chu ahi. Nale. Hia chu tuni a hiche kisuhthengna pen hi chonphatna lama thenna le Pathen maiya thenna hi phatecha i Christian nunkho a hi ikikhol diuvin pha kasa mama jing e. Bible chang khat gave hite. First John bung 1 chang 7 apat chang 9 na chan isim a le hin hitin asei. Ama vah a aum banga eiho jong vah a chu ivah leu vangle kiloikhom ihiu ahi. Chule achapa Jesu thisan a chonsetna jousea kona eisil ngim jiu ahi. Eihon chonsetna kanei poi tiuva ahile, eima le eima kilhem lha ihiu ahi. Chule thutah chu ilungsung uva umlou ahi. Eihon chonsetna iphon vangle ama chu eiho chonsetna chengse ngaidam ding le chonphatna jouse sil theng dinga tahsan umtah chule chonphatah ahi. Pathen phattheiboh peh hen lang. Amen. Hiche Bible chang a kona hi, mihem ho ihinau, michonse ihina pao phongdoh in. Aban tah le, chonse hijongle hen, Pathen in mi ngaidam hatpa hina jong asei kit na. Chutah le, ihinkho uva hi Pathen in itobanga thilbol theina anei em? Chonsetna lenpen nei tiuvin, buh hen mun jong Pathen in thengtho tah a eisem thei tia, Pathen thilbol theina loupi pen jong hiche chang in eimusah uve na. Hia chu tunia hiche Pathen thilbol theina imuchetna le, eima hina muchet puma hi Pathen angsung ibel diuvin kadei lheh jeng e. Tulai Christian hinkho tamtah hi, vahchoi lasa pumpum, tumging bol pumpum a, Pathen anga hi buh hen hun mihem tamtah kium e. Na, hiche tunia hoitah a ihet diuvin kadei mama jing e. Pathen in kisuhthengna kiti angaicha mama jing e. Hia chu tunia Pathen deilou lamtah a, buh hen hun puma, Pathen vahchoina, Pathen vahchoi puma hinkho iman kha diu hi tuni, hiche hi question lentah hiding katahsan e. Ahile, chulai kisuhthengna chungchang isei lai tauva hin, hiche masang lai mite hi ipi ti dan a kisuhthengna hi ana bol jiu ahile. Na. Hiche la kidam kit le. Ahoi lheh jing e na. Kisuhthengna hi ana ngai ji dan hi vetna hile, amaho hin masang lai chu mithi atoh kha jongle aboh a kisim u, kisuhtheng ngai na. Hia chu, chuteng tah le, thil, Pathen houbuh sunga lut ding jongle kisuhtheng ngai hin thempu ho jong chu. Hitobang chu kisuhtheng hi apoimo. Ipi jeh a kisuhtheng chu poimo ham itile, mithi ho bang chu agatoh kha tiuva le chun amaho chu aboh a aumnau pa chu, ipi jeh ham iti ahile, mithi kiti chu chonset jeh a thina hung lhung ahi. Na, hiche chonsetna consequences, chonsetna jeh a aga hung hi jeh a chu, hiche chonsetna thina chu abuh ahi ati ahi. Na, hia chu, hiche chonsetna kona ithin diu vetsahna kona chu. Amen. Thina pan ahin lhunsah, chonsetna pan thina chu ahin lhunsah ahi jeh a chu na. Chonset man thina ahi kiti pa jeh a chu, hiche pa jeh a chu amaho chun chonsetna kona theng ngai ati pa hi het theina dinga chu kisuhtheng jing u ngai ahi na. Hiche tabang ho jeh a chu Pathen in Israel mipi te ho kisuhthengna hetna poimo sah ahi ti pa chu kasei doh nom e. Ahi na. Tua eiho dinga kisuhthengna mapen chu Calvary Cross hi vet diu ahi tai. Calvary Cross a Christa nang le kei dinga ngaidamna, lhatdamna toh pen hi itahsan a ipom uva ahile, tuni thengthei tapong e tia kitahsan lelna inei jouse u hi Christan tu pehpeh nang ngaidamna chan thei na. Hitabang phat pha chu inei thei le, tuni nangin Christa ngaidamna chu ipi bol a nakisam na ding ham na. Chu kasei nom e, Pathen phatthei boh peh. Amen. Loupi e. Kipa behseh in, Evangelist Soneo a konin kisuhthengna ti Monday lesson ihung chelha uvin, abana hin Tuesday ni lesson ana che kit u hitin. Hichea hin, thangvahna pi kual lentah ni chu ina vet diu ahin. Nehemiah bung 12, chang 31 na pat 42 sung hi ivet na ahile. Hiti hin athusim aumin ahi. Jerusalem bang kot ho ahung kisahdoh jou kei chun, houin sunga hin Pathen thangvahna dingin kigotna nasatah ahin nei tauve. Hiche kigotna dinga hin amaho hin hitin abol uvin ahi. Ezra toh Nehemiah in abol bol pon mi tamtah ho hi, lasa dinga kigongdoh mi tamtah ho hi ni in ahung kihom uvin. Khat chu Ezra in alamkai in, chuteng tahle khat chu Nehemiah in alamkai in. Amani chu alangto chun hiche kulbang a kon chun ahung kijot to uvin. Ahile hiti ahung kijot to chun, alangkhat, alang ahin akigol to uvin. Nehemiah ho chu langkhat a kon in ahung uvin, Ezra ho chu langkhat a kon in ahung uvin. Chuteng tahle, alai, the valley gate ti chu, hichea chun ahung kisuto uvin. Ahile hichea kon chun olcha in houin sunga chun, thempu in pengkul ahin mu, thempu hon pengkul ahin mu toh dungjui chun olcha in akitol lut uvin. Hichea chun akimaingat to uvin amaho chun a. Akimaingat to uvin hitabang chun kilom tah in Pathen vahchoila le tumging ho chu abol uvin ahi. Hichu chun ivetsah ahile, tulai Pathen houna hi jangaina neitah a Pathen vahchoila sa dinga jong hi choir ho jong hin ikigol to jeh u angai in na. Tulai Pathen hou hi, gasei dingin concert tabang, ahilou le Beethoven musician pa na, amaho music ho tabang hilouva, rock concert ho tabang gache pouve. Ahinla tulai vangset umtah chu houin mun tamtah ivet na ahile, rap song ho jong na. Chuteng tahle ajat jat, houin sunga dinga kilom lou music tamtah hi houin in imangcha tauvin, hichu igavet na ahile, Pathen vahchoina hitalouvin, lhagao bu hou ho toh na, Pathen houlou ho music ho toh hin na, akikhehna imacha um tapon. Hichu jong hi nasatah a Pathen in adeilou dan pa hi imudoh thei uvin. Ipi jeh ham itile, David thusim a jong chu igavet na ahile, Pathen thingkong ahin tol uva chu, ahin tol lai uva chu bongkang chunga Pathen thingkong chu kilelha jeng chu ipi jeh ham itile a music jah jeh u ahi na. Hia chu, hiche jouva chu akilelha jouva, Uzziah kiti pa chu Pathen in apehpeh na athalou ahin alhamkha jeh a na. Ahile, hiche chu igavet kit na ahile, Pathen in abana chu David hi hoitah in, amaho chu instruction ape kit in. Hia chu music chu neo ahin suhlhom u ahitai na. Pathen in music adei chu a rock hilou ding na, khuchang khumu kijahna hilou ding, chutobang chu hilou ding. Ahivang angui hiu hiu hi Pathen in alhen ahi. Hichu tobang jeh a chu, hoitah a ahin polut thei u ahin thingkong a chu. Music kiti hin mo bol bol thei ahipoi. Music kiti hi Pathen houna ahi, hoitah a hung um a, la hoitah a hung kisah teng ahile, mihemte ho Pathen houva hung ho hi, alhagao hinkho le amaho lungthim hi Pathen koma adop to ahi. Na, hiche jeh pa chu apoimo ahin, mo bol bol thei ahipon ahi. Hiche music hi eihon jong Pathen vangam a isah, vangam a jong, vangam ilhun teng le galjona, vahchoi la music ngaitah toh, tumging ho toh, Hitobanga chu vahchoi la isah kit diu chu ikinepnau ahi in na, hiche dinga chu ikihambol u ahi toh kilhona chu, tunia jong hi Pathen thangvahna hi itobanga eihon jong ipeh diu ham insunga ti hi igel phat kit diuvin mipi ho, ave ho jouse koma kahin seinom in ahi. Chuteng tahle ipi jeh a Israel te ho hin Pathen henga hi, hitobanga hi taona ama, Israel te hon ipi jeh a hitobanga hi thangvahna apeh jiu ham iti ahile, Pathen thangvahna apeh u chun, asempa thil ho jouse hi avengtu ahina pa le, Pathen chu ijakai boltu ahi ti pa hetdoh theina dinga jong hi, hitobang ho chu dedication le thangvahna ho chu hoitah a anabol jiu ahi ti chu iseidoh nom uvin. Tunia iseidoh thei chan u chu hichan chu hihen lang na. Aban chu Goulal, Gollhang Goulal in aman Wednesday ni lesson in lahpeh kit le phante. Le Tuesday ni lesson chu Evangelist Sangboi in ahin la chai tan. Tuhin lesson ba ana chal u hitin. Wednesday ni lesson ahin December date 4 ni ahi. Tunia simun thupi chu ahile, Pathen houna a pumgo thilto apanna, tin. Hichu sappao a iga ledoh ahile, sacrifice as a part of worship akiti. Sacrifice kiti chu Latin pao sacra kiti le facere a kona hungdoh ahin. Hichu sappao a ledoh le, make sacred akiti. Hichu chu eipao a kilesot kit na ahile, athenga umsah akiti. Hijeh a hiche chu houbung phat lai a hi, hiche kilhaina pumgo thilto kiti ho hi athupi pen a ana um ahi. Mi khat chu, hiche akimanna, ahiloule pumgo thilto akibol lona jeh chu, adang tampi um jongle ni kasei nom e, khat chu ipi ham tile, chonset suhthengna ding ahi. Chule anina chu kipa vetsahna a kibol kit kiti. Iga het thei u chu ipi ham tile, hiche ibol khel chet le vang hin thina lam jong thei ji ahi. Vetsahna in, Saul lengpa bang chu, Pathen in gal a dinga asol a ahung kinungle a chun, Pathen deilou bang, ma le Pathen seilou bangin, mi ho chu ahingin ahingkai in, chule gancha lah a, gancha thao, ahoi hoi ho chu Pathen koma maicham ma dingin ahin pui in ahi. Hichu eiho gel dan le ama gel dan a dinga chu thil phatah ahin, ahinla Pathen deilou lam tah ahin ti chun, hiche pumgo thilto bol vang chu Pathen in asanpeh deh pon. Hijeh a chu hiche pumgo thilto kiti jong hi ibol khel chet na le vang thina thei ahi ti chu isei nom uvin. Chule Cain le Abel a bang chun, Cain jong chun ama lungdei lam bang tah in bol in, hiche chu ajona a chun thina ahung soh kit tan. Chule, abana isei nom kit chu ipi ham tile, hiche pumgo thilto hi masang lai a kibol jongle, tulai hi akibol ji tapon. Hiche ajeh chu, ajo langa jong ahung sei, Evangelist Sonem in ahin sei tai. Pakai Jesu Christa in eiho chonsetna jal a ama ahung kipehdoh tah jeh ahi, hiche pumgo thilto kiti ho jouse hi ngai talou ahi. Le, itiham khat in Pathen in eilungset lou u hen lang, eiho chonset khel a thilou, ana thilou hitale, tunia hi eiho huhhing a hiloule, atheng khatcha i umlou diu ahi. Ajeh chu, khatvei chonset bol le hin, khatvei kithoi ngai, pumgo thilto khatvei bol ngai chu, hiche chu koima tu kha ngai ajo talou ding ahi. Hiche chu, thil sum le pai ti talou a jong, hiche gancha ho, kelngoi ho, kiti ho chu, anei jong um talou, kimu jong kimu be talou hi. Hijeh chun hiche, Pathen in eiho ding igel va, igel jeh uva hi, chu jong hi, ama tah in jong ahin suhbei ahitai. Chule, Israel te bangin, gancha a ana kithoi uva, hitia chu athen uva, amaho bon akipa thei u le, eiho manbei a, Jesu Christa in eihung lhatdoh hi, ibola ikipa da diu ham. Amen. Chule, hitia chu Pathen kom hi inai jing ngai uvin. Pathen kom inai teng ule hin, loupi tah le jana nei puma. Chule Pathen hi athenna bang, ahina bang a ihou diu ngai. Chule taona iman teng jongle hi idilsu diu, tin Bible a akimu in. Hijeh chun, kipa thanopna le jana kitoh del a, boltheina hi, eisempa hi, aloupina, chule thil jouse sempa ahina ho hi geldoh jing puma hi, Pathen hou hi ichepi diu chule, Pathen houna hi thase lou hila, pan ilah diu ahi ti chu, tuni lesson a kona kahin mu, isei nom u ahi, ichan chu hitante. Simmun nikho nukhah pen hung lhung tauvin, Thursday ni December tarik 5 na chu ahitan. Pathen houna chungchang in ikihoulim uvin. chepi ding hoitah tah le lhagao a Israel te chanchin a kona jildoh thei tamtah ihin sei tauvin. Tua hi Pathen houna chungchang a thempu le Levi ho panna chu ihin sei diu ahi. Thempu ho le Levi ho panna hi Ezra le Nehemiah phat laiya ahung kithahsem uva, houbung le nampi, chule khopi ahin thahsem jou uva, Pathen hou dinga ahung kithah phu jou uva, ana toh ho hi, tunia eihon ivet uva chua kona dinmun tamtah ijildoh u ahi. Hilai hin gave leu hen, thempu le Levi ho natohna a panmun ho chu, Nehemiah bung 12, chang 44 a pat 47 chan hi sim leu hen akimun. Abon vang hin sim jou pong katin, hijongle, ihet theina diuvin, chang khat chang ni tabang gasim in kati. Chang 44 chu gasim ta ding ahi. Nehemiah bung 12 na. Hiche nikho a pat a hin, thilkholna indan jousea pang ding, akho lenlen jousea kona lou soh ga, danthu asei dungjuiya, thempu ho le Levi ho dinga kiseisa, amaho chan ding thil kidong khom ho hihen lang, lhosoh lhung masa jongle, hop som geigei a dong khom a, chom khom din mi kilhengdoh tai. Ajeh chu, Juda te chu kin bola pang dinga thempu ho le Levi ho chunga kipah behseh jing uvin ahi. Amaho jong David le achapa Solomon thupeh dungjuiyin la them ho le kelkot ngah pang ho bol bangin a Pathen u kin abol uvin, kisuhthengna kin jong abol uve, atin na. Ajeh hin kihoulimna panmun nei ho jouse chu ahin minphah peh. Levi te ho, music them ho, la lamkai ho na. Hiti ho jouse panmun ahin seisoh kei in. Hiti ho jouse hi thempu ho le Levi ho panmun ngan chu ahi. Pathen houna lamkai kiti na. Hiti chun na ahin tong uvin, ahile tunia hi amaho chun leiset a houbuh mun theng sunga chu hitabang chun na ana toh uve. Hitabang ham hiche houbuh sunga mun thenga na ana tohna mun hi ivet ding ahile, Bible a hilchetna tamtah kimun, tulai eiho hetthei pen dingin Hebrew bung 9 chang 1 a pat hin gasim ta ding leu hen. Houbuh chungchang hitabang a nung a ana tohna mun hi na. Gave te le hiti ve. Hebrews bung 9 chang 1 a pat chang 5 chan. Chule kitepna masa a jong chu Pathen lhacha le a pandan le muntheng, hiche vannoi leiset a muntheng ana um ahi. Ahoubuh sem u chu adan masapen a chu meivah tunna, dokhang vetsahna, changlhah toh um ahin, hichu muntheng atiu ahi. Chule pondal nina dan songa chu houbuh muntheng chungnung atiu chu um ahin, hikoma chu gimnamtui halna sana maicham le kitepna thingkong sana kilonkhum chu um ahin, kitepna thingkong sunga chu manna um a, umna sana bel le Aaron tenggol pahmum, chule kitepna songpheng teni chu um ahi. Chule achung vuma chu hepitouna lekhoa cherub loupi tah ni um ahin, hiti ho thu chu tun akip akoi in seijou pou hite. Kipa me na. Atahbeh isim jou lou tahbeh diu hin na. Tam mama jengin. Atahbeh chang chu chang 20 lang chan sim diu me, houbuh chan chu ni. Adeh a tuchung Sabbath School lesson a kona kaphatchompi khat chu. Chulai muntheng Israel ten Levi te hon na ana toh nau, Mosi in houbuh ana sah pen chu kichehchet in Hebrew bung 9 na ana sei na. Ahoubuh chu muntheng, muntheng chungnung, aban le muntheng a ipi um a, muntheng chunga ipi um ti ho lai kichehchet a seisoh kei na. Hiche Bible chang hi sanctuary kihilna dinga, Bible pansahna hoi pen ding kamudoh in, athupi mama jingin. Hiche sunga hi Levi te hon Pakai na hi thengtho tah a Pathen hi jan nei tah a ana toh u ahi. Ima jouse ahung kisem phat uva, agamsung le ahoubung sunga reformation ahung jou ahi. Lasa ding ho jong, la lamkai ding phatah a ahin toh u. La lamkaina na phatah a ahin toh u. Levi hon jong, hitia chu houbung lhachana hi phatah a ahin toh u. Aban le thempu hon jong, phatah keicha, athempu hinau, ahin kipoh uva, ahin toh u ahi. Ima jouse ahin sem phat a. Ahile, tunia hiche dinmun hi hoitah a ivet ding ahile, ipi ham chua kona eihon imu thei u chu. Israel te ho chun, hilai a chu tulai a vah inei tabang a mo hin, vah kiti chu bung lhingset a inei jou nailou. Hiche vah chu thutah kati nai na. Thutah lhingset a inei jou nailou vang uvin, houbuh na, Levi ho natoh dan hi, apoimo dan jong hi bung lhingset a eihon jong ini hetthem jou kit lou diu ahi. Amaho a kipat a Pathen in na ahin toh ding chu, athanoppi lheh jing dan ho hi, tunia eihon aban ban a ihetdoh thei pan u ahi. Hichu vah a khantouna pa chu eiho dinga na. Hia chu tunia hi, houbuh a chun la, hiche houbuh a chun la ministries of the temple kiti la tuhin um tapoi. Hijongle, um pah lou vang a hi, tunia eiho dinga mu thei sun chu ipi ham ti ding ahile, Christian nang le kei dinga van houbuh a natohna chu. Na. Hiche leiset a houbuh a na kitong pen chu, van a Christa houbuh natoh alimlha ana kibol chu ahi. Na, hiche jeh a chu tunia eihon, Thempu ho le, thempu chi, Christa in eiho hi thempu chi a eilhendoh ahitan. Nam theng a eilhendoh ahitan na. I lhagao a thilpeh jat chom chom, thempu hina inei nahou, lasa hina inei nahou, tumging sei themna inei nahou, tao themna inei nahou, thusei themna inei nahou, i talent ho jouse hi thempu chi hina le nampi theng hina chu aphotchen ahi. Hia chu iti ho jouse hi Pathen loupina ding le Pathen a athenna bang tah chu imanchah u ngai na. Ahile thil khat aume. Masang lai chun Israel chate hon na ana toh lai uvin, Levi te hon na ahin toh pan diu ahitai, ati uve. Simon amasa, Sabbath masa Simon a chun, Levi te hon Pathen natong ding akimu jou tapoi ati uvin na. Ahile tua hi natong dinga amaho hung thanom kit u ahitai. Hichu Juda phung pumpin akipapi uve ati. Ipi jeh ham ti teng le, akipa behseh phat chun amaho jong hin, Levi te a dingin, thempu ho chan ding dol, soma khat ho, neh le chah ding ho, achan ding dol, phatah tah ahin pe tauve ti na. Hichun houbuh natoh chu ahin sah chu. Ahinla tulai mi tamtah jong hin, hiche muna kona ijil doh thei u chu. Houbung a thempu ho, Pathen thusei ho, evangelist pastor ho, ahilou le, Pakai lhacha natong, jat chom chom a tong ho hin. Amaho dinga hi houbung mipin jong a support na thei ding, na kiti hi itohpeh lou uva ahile, tuna hiche natoh hi ahi ding mun tah hing jou thei lou ding na. Hichu tuna eihon ijil doh thei u ahi. Phatah kei chan pan lai tiuvin, ipi ding lom chan siu, Pakai jan a ipi tiu ahile. Tunia evangelist a natong ho, pastor a natong ho, lhagao mangthai dinga missionary kalsong a jat chom chom natong ho jouse tunia anatoh diu hi phatah kei chan machal jing ding na. Hichun Christa thempu hina mopohna eipeh hi kitup tah le jangkei a eisuhbulhit peh ding ti chomcha kasei ding, Pathen in eibohpeh tauhen. Amen.